A ver qué me llegó. Todo original, che. Bueno, este es el servicio del CT que estoy haciendo. Pero primero lo primero, no me voy a olvidar de esto. Hola cibernautas, Autobots y todas las flores y fauna que anda dando vuelta por ahí. Hoy un día, parece domingo en realidad, pero es miércoles creo. Y ven, no hay nadie afuera, ¿ves? No hay nadie. Ah, no, sí, pasó una motito. Ah, el delivery, el del delivery, pero no hay nadie. Voy a decir, ¿qué pasa? ¿Es un pueblo fantasma? No. Lo que pasa es que acá hay una serie de científicos, son bastante piolas. Eh, es más o menos como funciona la Argentina, ¿sí? Vos, la gente vota a determinada cantidad de personas y atrás de eso viene una sarta de gente que viene parasitada al sistema, son parásitos, ¿viste? Cuando ves las documentales viene la ballena y vienen colgados un montón, esos son parásitos. Entonces, claro, después, con el tiempo, vos no sabés quiénes están, pero te vas dando cuenta, no, ¿te acuerdas? Ese es el delincuente. Y claro, bueno, ahora, por ejemplo, pararon de vuelta el pueblo después de 8 meses del virus este de Morondanga. Bueno, la cuestión es que de vuelta fase 1, los científicos de acá, de San Martín de los Andes y, bueno, los que no están ahí arriba. ¿Saben qué? Hoy, por ejemplo, tengo este problemita. Bien. Seguramente ustedes lo van a tener en distintos autos. Y es un ruido insoportable. Así que voy a tratar, nunca lo hice en este particularmente, pero sí lo arreglé en otros autos. Y es un problema del freno de puerta, ¿sí? Miren el ruido que hace. Parece que se va a desarmar todo. Bueno, hay varios puntos a ver. Yo desarmé la puerta. Entre otras cosas me encontré con esto así, volando, vuela gaviota, porque nadie es culo, bueno, después se llena de tierra, ¿no? Obvio, porque esto justamente es para que no entre tierra, entonces bueno, se mete la tierra toda por ahí. Acá anduvo gente, ¿no? Y no pegaron el guardapolvo, bueno. Pero aparte, yo vi acá, viste, que vi una mancha así, bueno. Yo dije, ¿qué es esto? Y no lo podía sacar porque limpié el panel y demás. Y claro, después, claro, así, esto es la gotita. ¿Y por qué va a tener la gotita? ¿Y por qué va a tener? Mira lo que hicieron, ¿ves? Rompieron la manijita. Esto pasa cuando vos lo vas llevando a lugares donde les tiro, o sea, no les importa lo que hagan con el auto. Entonces después se te rompe esa manijita, no pasa nada, no pasa nada. Y después te cuesta un huevo conseguir, porque no sé si no viene con el panel entero en este caso. Pero bueno, arranqué desarmando la puerta. ¿Qué voy a hacer? Yo no sé todavía. Estos son de los que se sacan hacia adentro. Tienen dos tuerquitas acá, tienen esta, aflojás esta y sale el sistemita hacia adentro. Lamentablemente, voy a tener que sacar el parlante este, que en este caso está remachado. Pero muchas veces se van a encontrar que está atornillado y demás. En la línea Fiat, el ruido lo hace acá. O sea, porque en vez de tener este tornillo así, tiene un perno que se gasta, entonces el golpeteo lo hace acá, hace track, track. Bueno. Pero básicamente el sistema es más o menos parecido en todos lados. Yo ahora estoy haciendo un proceso de limpieza que voy a continuar. Como les decía, esto siempre hay que pegarlo. Todos tienen el guardapolvo, algunos son de plástico, otros son de nylon. En este caso el Peugeot lo hace de este material que parece una especie de poliuretano, no sé qué es. El nombre técnico no lo sé. Pero bueno, no hay que arrancarlo, ¿ven? No se arranca. Lo que se hace es levantarlo y cortar el pegamento que tiene con un cúter. ¿Lleva tiempo? Y sí, lleva tiempo, obvio que lleva tiempo. Que eso es lo que no quieren tomarse, el tiempo. ¿Por qué? Porque es todo pim, pam, pum, entra, sale. Hay que meter laburos, hay que sacar, hay que cobrar. En fin. Es lo que pasa cuando no les importa bien lo que hacen y si sale, sale y si hay que cobrarlo. En fin, hay que limpiar esto bien. Voy a cortar un ratito mientras voy limpiando. Básicamente es limpiar, no creo que ustedes tengan problema en hacer esto.
También aparte aprovechamos para limpiar la colisa inferior, ¿sí? Esto va acá, ¿sí? Esto se limpia bien a chorro de agua, ¿eh? O sea, meterlo abajo del chorro de agua y limpiarlo porque acá junta tierra y es lo que luego te raya el vidrio o el polarizado, ¿sí? Yo ahora voy a aprovechar que tengo desarmado luego de arreglar esto voy a polarizar ya porque lo tenía pensado polarizar. Así que aprovecho esta desarmada para polarizarlo con un poquito más de comodidad, total no me cuesta nada. Voy a buscar el taladro con una mechita para poder sacar estos remaches que están acá y vamos a ir viendo qué sucede. Sacar un remache medio una boludez, ¿no? Por la duda igual lo explico, pero agarras una mechita, lo pones justo al medio donde está el agujerito del remache y le das, ¿sí? Le das despacito primero, hasta que se desgasta, se suelta, ¿sí? Voy a cortar, pero es así, el procedimiento no tiene muchas vueltas, los remaches son así. Entonces, como les decía, para sacar este guardapolvo, acá ya saqué el parlante, ¿sí? Tironean un poquito de acá, un poquito nomás, ¿sí? Y ven que hay un pegamento que se estira como un chicle. Bueno, pasan el cúter por ahí y se va desprendiendo. Claro, lleva 3 veces más tiempo que agarrar y arrancar esto así como quieren, ¿no? Rack, arrancar. Claro, pues te quedas sin guardapolvo. Después la gente me da bola a este guardapolvo y dice, no. Entre otras cosas, insonoriza, ¿sí? Y aparte, separa la tierra. O sea, después vos ves que adentro del auto tiene cantidad de tierra. Bueno, por acá entra. Alguien me había preguntado por ahí, ¿por dónde? Bueno, por acá, ¿no? Tiene huecos, hay huecos. Y aparte está por la parte de afuera. Acuérdense siempre, si laburan profesionalmente, tienen que tener los clips, ¿sí? Los clips. Los que van acá cuando ponemos el panel y van a presión. Tenés que tener clips. Yo tengo una caja con distintos clips, distintas marcas, algunos son universales. No te pueden faltar, siempre se te rompen. ¿Ven? Acá, por ejemplo, se rompió uno, ¿ves? Ahora lo tengo que reemplazar. Y yo de Peugeot tengo, siempre tengo. Porque hay algunos que ya sabes que siempre se rompen. Bueno, vamos a seguir sacando esto. Bueno, acá saqué el tornillito este. ¿Ven este coso azul que está acá? Es un pegamento tipo Siloc que es para roscas. En realidad esto es para que no se afloje nunca. También hay que volver a ponerlo, ¿sí? Acá tiene 2 tuerquitas de 10. Voy a preparar acá de vuelta esta. A ver si tengo... Vieron que la llave de 10 es la que... Todo el mundo busca la llave de 10, no sé por qué, es la que más se pierde, qué sé yo. No, yo la tengo acá. A ver si puedo armar esto acá con un solo garfio para desarmar, ¿sí? Esta estaba bastante, no estaban tan duras. Esto es el freno de puerta, ¿sí? Este es el famoso freno de puerta. La función que cumple es, obviamente, darle un límite a la apertura de puerta, ¿sí? Yo más que esto no puedo, si no se arruina, ahí se te arruina la chapa. Después es el que me marca las 2 posiciones, 2 o 3 posiciones, depende de qué vehículo. Vieron que tiene como 3 niveles, que hace trácate la puerta, bueno. Eso lo marca esto también, con estas jorobas que tiene acá y con un sistema adentro, con resortitos y demás que ahora lo vamos a ver. Bueno, nada, esto hay que sacarlo, sale para adentro. Ahí lo saqué, esta es la pieza, ¿ves? Ahora vamos a investigar por qué hace semejante quilombo. Ya me imagino que es ese juego que tiene ahí, ¿ves? Se desgastó el agujero que me soporta esto. ¿Ven que está torcido? ¿Ven ahí que está torcido? Este rodillo de acá está torcido. Bueno, es muy posible que eso haga semejante ruido. Claro, con el resorte que tiene, ¿sí? Con el resorte que tiene, si no, ¿cómo puede ser semejante ruido? Sí, con el resorte que tiene y el desgaste que tiene, el chicotazo que pega, hace que haga ese ruido. Así que vamos a investigar un poquito. Primero, obviamente, lo vamos a recontralavar y a ver qué sucede. En este caso, obviamente, esto se puede comprar y se reemplaza. Lo reemplazo porque voy a arreglarlo. Porque, ¿qué pasa? Si lo reemplazo, algún pelotudo va a decir,
Eso es un cambiapieza clásico como la máquina de levanta cristales. O sea, porque viste que a la gente no hay API que le venga bien. Si no lo arreglo, te decía, a fin de año arregla que nada, ñoño. Viste que son medio ñoño. Eh, Algunos, viste, como que onda que quieren que. Avísenme si quiere que vaya y le arregle la cosa a la casa, avísenme. Gratis se lo hago, me tomo el bondi, 1500. Bueno, ahora no porque estamos en fase 1. Pero voy a tener que tratar de arreglarlo porque hasta el lunes no nos dejan salir acá, los científicos de acá. Pero vamos a tener que arreglarlo, no va a quedar otra, ¿qué vamos a hacer? Voy a preparar el tacho con gasolina para limpiar esto y vamos a ver qué resulta. Yo tengo un lavacosas acá, tengo un lavacosas que una vez expliqué cómo lo fui haciendo y vieron como ese pan que uno guarda un poquito de la masa y después lo vuelve a usar. Bueno, esto es algo similar, no sé qué tenga, pero me gustaría que alguien lo investigue. ¿Qué es esta cosa negra que tengo acá? ¿Sí? Esta cosa negra que tengo acá es un líquido que fui rescatando. Es nafta, gasoil, aceite, WD-40, mugre de otras piezas. La cuestión es que me empecé a dar cuenta que es un líquido que limpia terriblemente todo, ¿sí? Entonces lo guardo y sigo haciendo lo mismo que siempre hago, o sea, meterle cada vez más cosas, qué sé yo. Es terrible lo que limpia. Bueno, el quilombo acá está justamente donde les estaba diciendo. Acá tiene problema, ¿ven? Yo voy a desarmar esta pieza que sale así, ¿sí? Para este lado, lo que pasa es que con un garfio hay que seguir limpiando, ¿ven? Porque sale de adentro, sale más mugre. Imagínense que esto hace años que está encerrado acá. Este juego que tiene acá, ¿ven? A ver si se llega a ver. A ver si lo puedo poner ahí. ¿Ven cómo hace? Eso es lo que debe corregir. Obviamente esto tiene que estar derecho, así, ¿sí? No así. Porque aparte esto, cada vez que hace pack, ahí es donde hace ruido. Track, ¿sí? No lo notamos porque acá no tenemos la suficiente fuerza, pero este resorte hace mucha fuerza sobre esta palanca. Otra cosa que se puede hacer es también redondear esto, ¿sí? Volverlo a dejarlo pulidito, ¿sí? Que no tenga estas aristas tan angulares que se hacen con el desgaste del tiempo también. Estas ruedas tienen que girar bien, las dos, ambas. Así que vamos a ver qué manera podemos. Bueno, acá se ve que tiene una especie de arandela de seguridad. La vamos a sacar para que pueda correr esto y yo hacer un relleno acá, un relleno que me limite esto. Acá también un poco que se quebró, ¿ven? Así que van a tener que hacer una buena soldadura para que me sirva. Bueno, no soy un experto en estas cosas de soldaduras y demás, me la rebusco bastante, pero para lo que normalmente uso, yo no, herrero no soy, si no me llamen a hacer una reja, porque no. Pero bueno, ahí hice el relleno, ¿sí? Quedó bastante bien armado el relleno, y lo que hay que hacer es emparejar el agujerito. Lógicamente primero hay que medir el tamaño del perno que está por acá, que es este, ¿sí? Como para que vuelva a entrar bien. La chaveta que tenía ahí de seguridad, obviamente, ¿qué pasó? Se me voló a la mierda. Como no podía pasar de otra manera, ¿viste? Bueno. Decir que tengo otras ahí, pero bueno. Vamos a hacer eso. Vamos a pasarle la maquinita ahí. Lo voy a calentar, ¿sí? La pieza la voy a calentar y la voy a sumergir en aceite para que se vuelva como a templar, digamos. Por las dudas, no está de más, porque como este material, no sé qué tipo de acero, sé que tiene pinta de ser un acero medio carbonatado. Entonces voy a hacer ese proceso. Lo voy a armar y vamos a probar a ver qué hace. Vean, laburo terminado, ¿ven? Ahí ya lo armé de vuelta.
el perno lo tuve que poner, quedó tan justito que lo tuve que poner con la morsa, ¿sí? Quedó derechito, ahí ya está engrasadito también. El cieguercito ese que tenía voló a Bosta, no lo encontré más y no encontré esa medida, pensé que tenía, pero no tenía, así que le hice apenas un toquecito ahí, es para que no se salga nada más, ¿sí? Pero bueno, así quedó. Así que vamos a ver qué onda, vamos a ponerlo y vamos a escuchar. Yo uso este pegamento para pegar el guardapolvo, ¿sí? Pero bueno, porque yo lo uso ya en forma profesional. Si vos lo vas a hacer en tu casa, puede ser cemento de contacto también, ¿sí? Fastic no. Fastic no te lo recomiendo porque es una porquería para esto, ¿no? Obviamente. Cada cosa para hacer lo que se necesite. Entonces un poco de esto, pegas un ratito, es casi como un cemento de contacto. Bueno, ahora sí, a ver, prueba de fuego. Ah, qué hermoso. Qué bueno que esto no tenga este ruido. La verdad que ese ruido que hace cuando abre, pa, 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 hincha la pelota. Bueno, ahora me toca la ardua tarea de arreglar esa porquería que hicieron, de polarizar, pero bueno, ya está. Por lo menos misión cumplida con el arreglo de esto. Bueno, espero que, en fin, bueno, espero que les haya gustado. Un video más. Seguimos acá enjaulados gracias a los científicos flojos de papeles que hay en la Argentina, que son todos políticos, chupasangre. Nada, el mundo del revés. No se enojen, si hay algún kirchnerista dando vuelta, no se enojen. O si usan lo que les explico y arreglan algo y después se enoja, devuélvanla, ¿sí? Devuélvanla. Devuelvan el conocimiento, vuelvan a romperlo, digamos. Nada, mentira, hagan lo que quieran. Nos vemos, hasta la vista. Arrivederci Roma. Bye bye.